Apa nang maulah nikah itu sah? Apa nang maulah nikah itu batal? Timbul kena jadi walet. Adalah pian melihat film Walet? Kalau kalian berzikir, nanti bayangkan muka walet. Ya. Macam mana tengok muka walet? Si walet. Walet itu bisa nikah batin. Bila jarnya inya handak wan bibinian, nikah batin inya. Nikah batin tu bawali kada, basaksi kada, baduaan ja dalam kamar, nikah batin. Bahubungan, nikahnya nikah batin, bahubungannya nyata. Napa kisah? Halal jarnya. Ayo, mun kadada ulama kaya apa? Timbul kita taturuti nang kaya itu jua. Na'udzubillahi min dzalik. Bezina jadinya. Tapi karena ada ulama nang maatur, oh, ni siapa walinya? Dicek dulu. Oh, abah kandungnya ada. Abahnya nang berhak mawaliakan. Eh, abahnya kadada, kainya. Nah, nang badua ni dalam hukum nikah ngarannya wali mujbir. Tahu lah pian arti mujbir? Mujbir tu boleh memaksakan kehendak. Anak binian bujang boleh dipaksa sidin kawin, kam kawin wan si Ano. Bedua ni berhak memaksa karena sidin bisi kuasa. Wali mujbir, abah lawan kai. Nah, munnya abah wan kai kadada, turun ka dangsanak kena walinya. Dangsanak saabah sauma. Mun kadada jua, turun ka dangsanak saabah. Turun ka dangsanak saabah. Lain dangsanak sauma lah, sauma kada kawa. Karena wali itu berataan jalur lalaki. Kada kawa jalur anu, jalur uma. Ada aja mamarinanya aja. Jurang siapa? Dangsanak umanya. Mau pang. Kada mau jadi wali. Wali itu jalurnya lakian berataan. Wali nikah maksudnya lah. Kada kawa asal-asalan nintu. Kada kawa asal-asalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin as-sirril masun wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini kembali mempertemukan kita, kembali mengumpulkan kita di dalam masjid dan di majelis yang mulia ini. Walhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat, dan alhamdulillah, dan semoga selalu Allah memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua, sehingga kita termasuk dalam golongan hambanya yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Setelah libur bulan suci Ramadan, kembali mulai malam hari ini kita melaksanakan rutinitas dua mingguan kita dalam hal mengkaji kitab Risalah Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad. Sampailah kita pada pembicaraan di halaman 15. Bujurkah? Qalal musannifu hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Pasal ketiga pada hukuk guru dan ulama, hak-hak guru dan ulama. Ulama adalah pewaris para nabi. bahkan menempati makom seperti nabi. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ulama'u ummati," bujuri barisnya lah, ummati. "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil." Artinya, ulama dari umatku seperti nabi-nabi Bani Israil. Jadi jar sidin, kedudukan orang alim itu menempati kedudukan nabi. Bukan si alim tu jadi nabi, kada. Maksudnya dari kemiripan. Dibarii ilmu oleh Allah. Nabi-nabi itu kan berataan dibarii ilmu oleh Allah. Imbah itu ada tugas. Ulama ini kan ada tugas. Kena tugasnya berdakwah. Nabi dan Rasul pun kaya itu. Kena tugasnya berdakwah. Kalau kita melihat hadis Nabi ini tadi, "Ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil," kedudukan orang alim di kalangan umatku, ujar Nabi, itu nang kaya kedudukan nabi-nabi di Bani Israel. Nya buhan Bani Israel tu pian jangkauannya kada luas. Sakalumpukan banua buhannya haja di daerah Syam, Syria, daerah nang Palestina, sekitaran situ pang. Dan nabi-nabi bahari itu diutus oleh Allah tidak untuk seluruh manusia. Itu bedanya nabi-nabi bahari dengan Nabi kita Muhammad. Kalau Nabi kita Muhammad, tugasnya nih untuk seluruh alam. Urang manapun bila sudah datang Nabi Muhammad, wajib beiman wan Nabi Muhammad. Kalau nabi-nabi nang lain, lingkup di mana sidin diutus, situ aja. Dakwah di luar sana kada kewajiban sidin. Jaka misalnya Nabi itu diutus di Anjir lawan Kapuas, inya ka Kalua kada wajib. Karena tugasnya sidin di Kapuas lawan di Anjir. Kaya itu nabi-nabi bahari. Nah, lain kaya Nabi Muhammad. Amun Nabi Muhammad urang Anjir kah, urang Kapuas kah, urang Kalua kah, Afrika kah, Amerika kah, mana kah, semuaan wajib mengimani kepada Nabi Muhammad. Itu bedanya. Nah, makanya jar Nabi tadi, kedudukan ulama di kalangan umatku itu nang kaya nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Nah, artinya lingkup dakwahnya itu kada luas banar kaya itu nah. Itulah kemiripan antara nabi-nabi dengan urang alim. Dan sabdanya lagi, "Asy-syaikhu fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi." Artinya, ahlul ilmi wal hikmah. Ahlul ilmi wal hikmah artinya orang yang memiliki ilmu dan hikmah. Hikmah tu ya ilmu jua pang dalamnya, cuman hikmah itu lebih daripada ilmu. Bisa dikatakan hikmah itu kaya ilmu laduni masuk. Atau hikmah itu dikatakan ilmu nang urang lain kada dapat, kita dapat. Itu hikmah ngarannya. Nang hikmah ni kada berataan urang dapat. Kada berataan kawa mamaham kaya itu. Ahlul ilmi wal hikmah pada kaumnya seperti nabi pada umatnya. Nah, inilah kedudukan urang alim. Berkata Hasanul Basri rahimahullahu taala. Hasanul Basri ini sayyidut tabi'in, pimpinannya bubuhan tabi'in. Siapa tu tabi'in? Urang nang ka bawah pada para sahabat. Tabi'in ngarannya. Tabi'in ni kada sawat tatamu Nabi. Kada sawat. Amun sahabat baiman plus tatamu lawan Nabi. Itu ngarannya sahabat. Amunnya baiman tapi kada tatamu, hidupnya setelah sahabat ngarannya tabi'in. Atau hidup di zaman Nabi, baiman lawan Nabi, tapi kada suah tatamu Nabi, maka orang itu digolongkan golongan tabi'in, lain sahabat. Contohnya siapa ya? Nah, hidup zaman Nabi tapi kada tatamu Nabi, tapi orangnya baiman. Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani itu, Qaran itu kan daerah Irak. Inya beiman, tapi kada suah tatamu Nabi. Gara-garanya inya kada suah tatamu Nabi, karena sidin baharaguan uma nang sangat tuha di rumah. Tuha banar uma nih. Makan disuapi, bahira dibasuhi, kamana-mana diangkat. Karena sidin babakti lawan kuitan, akhirnya kada sempat manamui Nabi, tapi percaya lawan Nabi. Padahal hidupnya di zaman sahabat, tapi kada suah tatamu Nabi, maka digolongkan jadi tabi'in. Tapi hebatnya Uwais Al-Qarani napa? Nabi Muhammad pun sebelum beliau wafat berpesan kepada Sayyidina Umar, "Ikam, Mar ai, bilanya tatamu lawan urang bangaran Uwais Al-Qarani, minta doa lawan inya." Padahal kada suah urang tu tatamu lawan Nabi. Tapi mulia banar Uwais Al-Qarani. Kanapa kamuliaannya itu? Baiman plus berbakti banar lawan kuitan. Itu Uwais Al-Qarani. Kadada nang sidin baniat kuitan tuha handak diandak di panti jumpo. Kadada. Kadada. Anak tu leh kawa maharagu kuitan, timbul kuitan diantar ka panti jumpo. Bah, nyata katulahan. Saurang bahari datang di mana, jaka kuitan kada gaduh. Heh, saku ah, jadi anak binjai. Diam di bawah pohon binjai guring. Atau jadi anak kariwaya. Jaka kuitan kada gaduh. Lapah sidin gaduh, sakali ganal hudah tuha. Harau kuitan diantarnya ka panti jumpo. Dunia yang dijadikan patokan orang wayah ini tentang teknologi dan ilmu pengetahuan, itu ternyata nang dijadikan rujukan kan Inggris, Amerika. Daerah Inggris aja misalnya. Kita ini kan banyak kayak memuji-muji Inggris dan lain-lain gitu nah. Padahal ternyata di daerah Inggris sana, kalau tidak khilaf ada namanya daerah Britonia. Adalah, adalah, Sar. Britonia di Inggris itu adalah, adalah, Jet. Britonia. Mun kada salah daerah situ jar. Daerah situ tuh sambatannya orangnya berpengetahuan, pintar-pintar masalah dunia. Tapi bila kuitannya masih hidup dalam keadaan tuha, antarnya tuh ka panti jumpo. Itulah nang mangaku pintar. Mun di wadah kita ngintu biar pintar, tapi mantar kuitan ka situ. Ungol. Bujuran. Ungol ngintu. Kadanya kada pintar pang, ungol. Padahal kita mengagumi kecanggihan teknologi di negara mereka, kepintaran orang-orang di sana, tapi mereka tidak punya akhlak kepada orang tua. Bila sudah tuha, antarnya ke panti jompo. Naudzubillah min dzalik. Jadi Uwais Al-Qarani itu termasuk golongan tabi'in namanya. Siapa pimpinan tabi'in? Al-Imam Hasan Al-Basri, Hasanul Basri, Hasan Al-Basri. Napa ujar sidin? "Laulal ulama'u lasaran nasu kal bahaimi. La yadruna kaifa ya'buduna wala kaifa yankihuna." Artinya, seandainya ulama tiada ada, niscaya manusia seperti binatang. Tiada tahu mereka cara ibadat dan cara nikah. Jar Imam Hasanul Basri, jaka tuan guru kadada, jar sidin, nusia ni kaya binatang. Jakanya orang alim kada menyampaikan ilmunya, apa beda praktek kita hidup lawan warik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan itik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan anjing, babi, dan lain-lain? Kalau kadada ilmu nang disampaikan oleh orang alim. Barakat ilmu dari tuan guru inilah kita tahu, oh, nang ini halal, ngini haram. Oh, nang ini sah, ngini batal. Oh, ngini bulih, ngini kada. Tahu kita jadinya. Oh, bila lawan bibinian ni kada nikah, kada bulih balum bagatukan. Kada boleh balum berhubungan macam-macam itu dan ini. Haram, zina ngarannya. Ulama menyampaikan nginto. Dan si ulama ini menyampaikan dengan bahasa masyarakat setempat. Nang disampaikan sidin isi Al-Quran, isi hadis nang berbahasa Arab. Disampaikan lawan kita dengan bahasa nang kawa dipaham oleh kita. Lalu kita mangarti, oh, zina hukumnya haram. Di mana tahu ngintu kada orang alim? Misalkan, aku tahu di Quran guru aja. Paham gerang bahasa Al-Quran? Si tuan guru inilah nang mangarti tarjamahnya, mangarti tafsirnya, lalu sidin menyampaikan ke masyarakat, masyarakat menyimpulakan, akhirnya tahu, oh, bezina tu haram. Bulih ai bibas lawan bibinian mun sudah nikah. Akhirnya kan tahu. Nah, kaini, kaini, kaini. Jakanya kadada nang maatur gitu, tulin kaya binatang. Siapa nang kuat, itu nang bakuasa. Kada tahu pahumaan urang, kada tahu kabun urang, ambil. Bila dapat nimpas mati urangnya, pun kita. Apa bedanya lawan harimau? Apa bedanya lawan singa? Bila dapat marabut perbatasan, jadi wilayah inya. Apa bedanya? Mun kadada hukum ulama. Mun kadada si ulama nih menyampaikan. Apa bedanya lawan hayam? Hayam tu bila inya nihat hayam bini atau itik, nihat itik bini, sasahnya kada tahu diijab kabul, kada tahu itik. Inya naksir, bukah, nah bukah, itik laki menyasah, kak, jar itik bini. Hah, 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 jar itik laki di atas. Tahu lah inya hukum halal haram? Kadada. Karena inya itik. Coba manusia mun kada tahu hukum zina. Bah, melihat binian asa naksir, tangkap, tunggang. Pian bayangkan dunia mun seperti itu. Di dunia manusia mun kadada hukum kaya gitu, apa nang terjadi? Jangan-jangan bini kita pun urang naksir, tangkap urang. Kada tahu tangah aspal, tunggang urang. Tapi karena ada hukum nang disampaikan tuan guru, akhirnya hidup itu jadi aman, damai, nyaman, tenang. Ada pelindung istilahnya. Nah, itu barakat ilmunya orang alim. Lalu jar sidin, jakanya kadada tuan guru, kaya apa kita handak tahu cara baibadat? Napa caranya baudu? Napa caranya sumbahyang? Napa am? Jar Allah Ta'ala, sumbahyang oi. Jaka misalnya tah. Oh, sumbahyangan. Sumbahyang tu suruhannya, gawiannya kaya apa? Ujar Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Sahabat maniru sumbahyang Nabi, sahabat maajarkan ka tabi'in. Tabi'in maniru sumbahyang sahabat, tabi'in ni maajarkan ka bawahnya lagi, ka tabi'ut tabi'in. Ditiru pulang cara sumbahyang, diulahkan dalam buku, diulahkan kitab, tuan guru membacaakan ka masyarakat. Nah, kaini caranya baca, maangkat takbir. Kaini caranya baca Fatihah, kaini caranya rukuk, kaini i'tidal, kaini sujud. Akhirnya kita paham. Tuan guru tu ampun gawian nintu. Ulama tu ampun gawian nyampaiakan nintu. Nah, macam-macam ibadat kita kada tahu mun tuan guru kadada. Masalah puasa kada mangarti, takuni urang, berapa jar urang nang membatalkan puasa? Tiga jar. Makan, nginum, barokok. Berarti batutui dua bini pang bulih lah? Kada papa jarnya. Han, ungul lo kok. Jakanya kada tuan guru tu menjelasakan, kada mangarti kita. Kada mangarti masalah hukum. Bezakat, kada ngarti jua. Masalah haji, masalah umroh, kaya apa? Bisa kada mangarti jua. Jakanya kada ilmu tuan guru tadi. Semuaan ibadat kita tidak akan mengerti. Termasuk mengganalakan pahala dalam masigit nih. Munnya kada ulama nyampaiakan ilmunya, kita kada ngerti cara nyangganalakan pahala. Ya nah, pian nah hadir dalam masigit nih, baniat i'tikaf kada? Yang belum niat, silahkan niat dari sekarang. Sunnah bila masuk masjid baniat i'tikaf. Hukum asalnya i'tikaf dalam masjid adalah sunat. Tapi amun kita tahu ilmunya, nang sunat itu kawa 70 kali lipat ganalnya. Diapai? Dihelah. Helah tu artinya siasat untuk mangganalakan pahala. Ya, apa caranya? I'tikaf nang sunat itu diulah nazar. Nah, di luar masigit tuh baucap, aku banajar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Berarti pian banazar. Masuk pian ka masigit, bayari nazar pian. Langsung baya masuk masigit, baca doa, batis kanan, langsung pian baniat dalam hati. Sahajaku iktikaf dalam ini masjid yang dinazarkan tadi fardu karena Allah Ta'ala. Berarti kita dapat pahala fardu. Satu fardu bisa disamai 70 kali sunat. 70 kali pian baiktikaf di masjid ini, hanyar kawa manyamai sakali urang baiktikaf wajib dalam masjid ini. Han, mun ulama kada nyampaiakan, mana tahu caranya. Dia tahu, ditahu dia. Ditahu dia. Orang mana ditahu dia. Ditahu dia. Tahu dia, ditahu. Kada tahu tu ditahu. Amun ulun tadi masuk, ulun banajar di luar. Jadi ulun iktikaf di masjid ni pahala wajib ulun dapat. Pian nah hudah dalam masigit, kada kawa lagi banajar. Handak banajar kaluar. Kaina haja baasa. Nah, ini timbul kaluaran, bujurut badataan kaluaran. Luput pulang lawan adab nuntut ilmu. Nang kaina-kaina atau maksudnya bila takaluar pada masigit, di luar masigit tu banajar pian. Masuk ke dalam masigit, bayari nazar tadi. Dapat pahala wajib iktikafnya. Dapat pahala wajib. Nah, tu ulama, ilmu dari ulama tu penting kita serap. Penting kita ambil supaya kita nih hidup jangan balalawasan kada tahu. Istilah kasarnya jangan balalawasan bungul. Nah, hidup itu harus tahu kita. Jakanya kadada ulama, kaya apa kita nih tahu hukum nikah? Kada tahu. Apa nang maulah nikah itu sah? Apa nang maulah nikah itu batal? Timbul kena jadi walet. Adalah pian melihat film Walet. Kalau kalian berzikir, nanti bayangkan muka walet. Ya. Macam mana tengok muka walet? Si walet. Walet itu bisa nikah batin. Bila jarnya inya handak wan bibinian, nikah batin inya. Nikah batin tu bawali kada, basaksi kada, baduaan ja dalam kamar, nikah batin. Bahubungan nikahnya nikah batin, bahubungannya nyata. Napa kisah? Halal jarnya. Ayo, mun kadada ulama kaya apa? Timbul kita taturuti nang kaya itu jua. Na'udzubillahi min dzalik. Bezina jadinya. Tapi karena ada ulama nang maatur, oh, ni siapa walinya? Dicek dulu. Oh, abah kandungnya ada. Abahnya nang berhak mawaliakan. Abahnya kadada, kainya, karena nang badua ni dalam hukum nikah ngarannya wali mujbir. Tahu lah pian arti mujbir? Mujbir tu boleh memaksakan kehendak. Anak binian bujang boleh dipaksa sidin kawin, kam kawin wan si anu. Bedua ni berhak memaksa karena sidin bisi kuasa. Wali mujbir, abah lawan kai. Nah, munnya abah wan kai kadada, turun ka dangsanak kena walinya. Dangsanak saabah sauma. Mun kadada jua, turun ka dangsanak saabah. Turun ka dangsanak saabah. Lain dangsanak sauma lah, sauma kada kawa. Karena wali itu berataan jalur lalaki. Kada kawa jalur anu, jalur uma. Ada aja mamarinanya aja. Jurang siapa? Dangsanak umanya. Mau pang. Kada mau jadi wali. Wali itu jalurnya lakian berataan. Wali nikah maksudnya lah. Kada kawa asal-asalan nintu. Kada kawa asal-asalan. Saksi dua orang paling kada, itu pun dicari nang adil saksinya. Urang ni adil kada? Mun urang ni ahli maksiat, jangan diulah saksi nikah. Kau ja hakun kah jadi saksi aku nikah? Urangnya sumbahyang haja kada. Suruh jadi saksi nikah lah. Bahapal. Aku kawan ai ja, hanyar imbah datang di komplek tadi ja manutui lahung jar. Eh, kada apa-apa aja, anu, langsung jadi saksi nikah dulu sini, aku handak kawin aja. Sama hungangnya ngarannya. Kada kawa, kada kawa asal-asalan. Eh, barat lah urang jadi saksi itu. Kada gagampangan. Ijab kabul pulang. Ada aturannya kalo nah, beijab kabul. Mun si walinya kada kawa manikahakan, boleh bawakil. Nah, ada taukilnya lawan si nang tukang nikahakan. Guru Yanur, pian ulun wakili dan ulun ijini manikahakan dan mangawinakan anak ulun nang bangaran si Ano dengan seorang lalaki nang bangaran si Ano dengan maharnya saano. Ulun tarima, ulun berhak nikahakan karena sudah dapat izin. Nah, lalu ulun nikahakan. Nah, ada aturan lah. Kada mau pang asal-asalan. Ada jujuran, ada aturannya lah kaya itu nah. Nikah tuh bibiniannya jangan kada bejujuran lah. Bejujuran pian. Amun kawa jujuran itu dasar nang baharga bandanya. Jangan jujuran itu anu saparangkat mungkana lawan tasbih. Umai, kada kawa dijual. Jujuran tuh bagus, duit kah, amas kah. Lah, jujuran binian ai dangari nah, handak kawin. Jujuran tuh duit, minta wan calon laki nih. Lawan amas kah, nang baharga, nang sakira-kira di kemudian hari itu kawa jadi bekal. Kenapa? Rancak ulun sampaikan, duit jujuran itu jar ulama kita, padilatnya ada dua. Dangari binian lah. Duit jujuran itu padilatnya ada dua. Satu, duit itu beberkat untuk beusaha. Bila laki beusaha jatuh bangun, beusaha bangkrut, beusaha gulung tikar, beusaha gulung hambal, beusaha gulung karpit, berataan tagulung. Beusaha jatuh, beusaha jatuh, beusaha jatuh. Coba pang bamodal baasa, dari duit modal itu dibuati sapalih duit jujuran. Pian, Bu ai, bakurinah, maunjuk wan laki. Jaka bamodal nih lah, bajual napa misalnya 20 juta bamodal. Nah, anu, yang pian sumalam manjujur ulun 40 juta, misal. Tu ada lagi duit jujuran sisa 20. Ni pian duit ada kalo 10, 10 juta yang ai duit jujuran masukakan. Ujar guru tu beberkat banar. Ingatakan ja pian, bila duit jujuran tamasuk dalam modal bausahanya laki, usahanya capat naik daun. Bahkan capat sampai ka pucuk. Bujuran. Itu keberkahan duit jujuran. Keberkahan duit mahar tu kada main-main. Lakas manaikakan rajaki laki. Nah, itu makanya bila kawin tu duit atau amas. Ini kada. Aku mayu ai mukana, kawa ai nukar kaina mukana tu. Ulun kada nang artinya menyambati urang jujuran mukana. Maksud ulun carilah yang lebih berharga dan bermanfaat. Baharga jua mukana tu. Cuma maksud ulun tu tatambahannya haja gin. Duit nih iyanya tu, jujuran tu. Nang kedua, padilat duit jujuran itu bila laki kana panyakit manahun. Berarti panyakitnya sulit diobati. Ujar Nabi, "Likulli da'in dawaun," satiap panyakit ada ubatnya. Tapi laki ni baubat kada ampih-ampih. Bawa ka dokter kada ampih, bahkan bawa sampai ka Malaysia kada ampih, tatap garing. Bawa ka tatamba kampung, tatap kada ampih. Bawa ke macam-macam, kada ampih. Ujar urang untal ngini, untal tarus. Jar urang taguk ngini, taguk tarus. Kada ampih-ampih. Coba pang diobati lawan duit jujuran. Maksudnya kaya apa, Guru? Duit jujurannya diuntal lawan sahang kaya itu kah? Kada. Maksudnya, duit jujuran itu nah dibawa baubat. Oh, jar urang laki pian obatnya nang ini. Tukar aja obat itu, tapi bayarinya pakai duit jujuran. Maka insya Allah, jar ulama, keberkahan duit jujuran itu tadi akan menyembuhkan penyakit si laki. Han, beberkat lo kok. Nah, makanya duit jujuran tu. Nah, cuman pulang, dangari pulang talinga nih. Jujuran nang paling beberkat itu nang kada tapi larang. Ngatakan, dangari talinga. Jangan sampai cinta tidak bersatu gara-gara terhalang uang mahar yang sangat tinggi. Kasian inya bahandakan badudua, kada taparukoi, gara-garanya tasulisih 1000 ja. 1000 ja tasulisihnya. Lah, tega calon mintuha tu. Barapa am, jar abahnya lakiannya. Di sini ja urang kampung 30 pang. Kawa kah lagi kurang? Kawa ai 1000 ja. Umai. Heh, berarti berapa tah? 29 juta 999. Tega mintuha nang itu. Ujar lakiannya, kami ni lain urang sugih. Kami ni urang seadanya. Amunnya mau artinya nah, kami kada pang artinya mau maanggap pian randah atau apa. Kami ni salawi mampu, mun 30 kada mampu. Hadang lo lah, jaku berunding wan umanya. Oh my, abahnya berunding wan umanya. Hah? Manggamit ai lawan nang bini. Salawe ja. Ya apa uma mau? Malaran nah 5 juta, tahu kah? Ini nang bini ini pulang. Karasih ja 30, mau handak wan anak kita 30. Kawa-kawa, kada-kada, kada kawa, suruh bulik. Uma. Sadis calon mintuha nang itu. Jangan gin lah, kasihan urang, dimamaklumi sambil. Jaka kawa tu kita nang membantu sambil. Oh, ikam salawi ja li toh, kau ada bisi. Kada apa-apa tuh hai. Tatap haja 30, kena aku cariakan 5 jutanya. Kena ada ja mamarina, anu, calon binimu ni sugih ja urangnya. Kena aku mintaakan ka situ. Nah, patut jua. Ini kada. Mata tangis lakiannya bulik, kada kisah. Kada lagi nang tisu wan sapu tangan, baju jimus. Uma, kada kawa. Maksud hati handak bersama, tapi apalah daya, terhalang mahar yang begitu mahalnya. Oke. Mahal, Mak. Kada gagampangan, santai kawan ja. Pian lihat kawan nangis, santai kawan, santai-santai ja nya nenek. Kau nyaman ai ja sekong. Nah, itu barakat ulama, barakat ulama. Jadi kita tahu kayak apa cara nikah, kayak apa orang bercerai, kayak apa orang rujuk. Nah, itu tahu jadinya. Barakat adanya ulama. Ada tiga ja Nabi leh. Ada tiga yang bercandanya tetap dianggap sah. Bercandanya tetap dianggap serius. Ada tiga ja Nabi. Satu, nikah. Dua, talak. Tiga, rujuk. Nang tiga ni kada kawa digagayaakan. Jadi langsung. Contoh, walinya sudah ada, saksi ada, lalu handak nikah tadi mantes. Bisa lo kok orang mantes. Tapi mantesnya nih kayak bujuran. Contoh ini nah. Ulun jadi pangulunya, ulun mantes lawan calon pangantin, tapi bujuran nang kayak orang nikah. Aku nikahkan ikam anu ai dengan seorang bibinian nang bangaran si Ano binti si Ano, nang walinya yaitu abahnya sorangan telah bawakil dan maijini aku mangawinakannya dengan mahar 100.000 rupiah dibayar tunai. Jar calon pangantin, ulun tarima manikahinya dengan mahar nang tersebut tadi. Kaya apa jah mun kaya kaitu? Akur ja saksi. Itu sudah sah. Kenapa sudah sah? Tiwas bujuran, mulai penyerahannya sampai pahabisan. Orang mun handak mantis to, si lalakinya haja disuruh. Ijabnya jangan, kabulnya haja didangari. Misal, anu, ikam handak mantis kah dulu? Anu, pangulu ai, mantis, silahkan ikam. Kaya apa ikam jawab kabulnya kena. Lalu inya sorangan bapander. Ulun tarima manikahi si Ano binti si Ano dengan mahar sano dibayar tunai. Ya apa saksi mun kaya itu? Akur ja saksi. Nah, tu kada apa-apa karena kada mulai pangulu. Ada ngini mulai pangulunya. Bah, bismillahirrahmanirrahim. Aku kawinkan ini. Kisahnya incaan lo kok. Tapi bujuran jadinya itu sudah sah dalam fikih. Incaannya dianggap bujuran. Lain mun dasar incaan bujuran lah, incaan bujuran. Nah, kaya apa incaan bujuran tuh? Incaan bujurannya kaya ini nah, kaya kakanakan di sekolahan disuruh gurunya maulah tugas. Sakalinya inya maambil tugas napa? Saikong bertindak jadi kepala KUA, saikong jadi pengantin lakian, saikong jadi pengantin binian, saikong jadi saksi, saikong jadi saksi. Lalu kisahnya menikahakan, sah lah nintu? Nyata kada. Walinya kadada, saksinya kadada. Paham lah pian? Nah, jadi bukan berarti nang bercandanya dianggap serius, berarti guru ai kawa aja nikah tuh begegayaan sampai kada kawa kaya itu. Tetap wajib lengkap syaratnya, ada wali, ada dua orang saksi. Paham, paham lah pian? Nah, nang kedua, talak. Kada kawa digagayaakan, bagayaan tetap sah. Lo ai kena habis gaya ada lawan bini. Timbul kena mana bini. Emanya ikam kutalak. Padahal napa? Aku begaya aja guru ai jar. Begaya aja, jatuhlah, jatuh. Kada kawa digagayaakan. Umanya ikam kutalak. Bapak. Handak banyanyi itu banyaknya lagu lain. Kada usah banyanyi lagu ngintu. Begayaan haja tetap jatuh. Atau misalnya bagagayaannya lawan kawan sambil mahampas badom, dunduman. Plak jar. Sakalinya kutalak biniku jar. Inya bapandir. Begaya jatuh. Kada kawa digagayaakan ngintu. Kada kawa digagayaakan. Makanya bila kawin tu mangaji dulu ilmunya. Jangan sing kawin-kawin haja. Babuku pagalangan ganal, salawar kuitan sadang muruk kawin. Ilmunya kada dipakai, jangan, mangaji sambil batakun wan tuan guru kaitu. Batatalakan tu nah ingati hinggannya dua aja. Talak tu hinggan dua, at-talaqu marratan jar Quran. Talak tu dua kali haja. Bila talaknya sekali lagi setelah dua, berarti jatuh talak tiga. Bila sudah talak tiga nih kada kawa babulikan lagi. Kada kawa. Sakali batatalakan. Oke lah, mun inya babaikan kawa aja babulik. Itu gin selama masa idah belum habis. Amun masa idah habis, biar talak satu, tetap wajib tajdidun nikah, wajib nikah baasa. Itu peraturannya. Imbah batatalakan pertama babulikan, sakalinya bakalahi pulang, batalakan pulang, ditalaknya laki pulang nya bini, dua ada berarti talak ta. Sisa sauting ja lagi. Bila bakalahi lagi dudi, jatuh talak tiga. Makanya lalakian ai talak tu kada kawa dimamainakan. Jatah pian baucap talak tu cuma tiga kali. Bila sudah taucap tiga kali, prai. Kada kawa lagi handak babulikan. Kacuali kawa babulikan, bini pian setelah pian talak-talak tiga, habis masa iddahnya, kawin lawan urang. Dikawini urang, tuntung urang mangawini, dicerai urang, habis masa iddah lawan urang tadi, hanyar nikah baasa wan kita. Han, hakun lah pian bini dirasai urang holo. Busiah tanyaman laki nang dudi pada nang dahulu, nya bini dah mau babulik. Kau anu pian yang ai ja ingatakan lah ja. Babulik wan aku ja bila imbah anu ne. Jar nya bini, oh maaf, maaf. Nang hanyar taganal pada nang bahari. Parai. Parai, maingoi, mancumui dagu, maingoi, tangis, kada kawa. Kada kawa nang napa-napa lagi. Napa janya aku nyaman lawan nang hanyar ne. Neh, napa? Nah, makanya pian jangan tempati nang mau bakalahi langsung talak tiga lawan bini. Ada nang manalak bini talak 100. Kam humuaran lawan bini, ikam kutalak ja talak 100. Uma ja nya bini lebih pada tiga gini. 100. Nah, jatuh ham tiga lah. Bahkan jar ulama fikih, talak nang mendekati angka tiga jatuhnya ketiga. Contoh, saking handaknya nih manalak bini pina ganjil pada urang. Ikam umanya ai ja kutalak, talak dua satangah. Adalah dalam fikih talak dua satangah? Kadada, tapi kaidahnya ada. Bila tasambat angka nang mendekati kepada angka berikutnya, jatuhnya angka berikutnya. Dua satangah parak lawan tiga, jatuh talak tiga jar ulama. Nih, makanya jangan aneh-aneh pian. Ikam umanya ai kutalak, talak tangah dua, berarti jatuh dua. Itu. Jangan main-main lah, masalah talak jangan main-main. Kalau talak lewat WA, itu hukumnya jar ulama talak kinayah. Kinayah tu wajib ada niat. Bila inya menchat bini nih, ikam kutalak ja. Di-chatnya, bini ikam kutalak. Jatuh lah nintu? Belum tentu. Bila lakinya memang baniat manalak, hanyar jatuh. Mun niat lakinya kadada manalak pang, kada jatuh. Apa gunanya aja manulis ninto? Nah, wallahu alam inya mungkin ai handak bagaya, tapi lewat chat. Itu nah, makanya lewat WA itu mahajatkan kepada niat atau bahasa nang kada jelas. Bahasa nang kada jelas itu termasuk talak kinayah ngarannya. Ikam kubulikakan ka rumah mama ikam. Bulik ikam. Jangan lagi badiam di rumahku ne. Talak lah ninta. Jangan dipadahakan talak. Usiah laki nyuruh bini bulik wara ka rumah umanya. Maksudnya tah, inya kada manalak. Makanya bila pandir-pandir nang kaya itu wajib di apa ngarannya, diteliti. Ikam sumalam manyambat itu wan binimu manalak kah, nyuruh bulik wara kah? Itu dianyaki itu. Anyaki bujur-bujur. Nah, jangan sampai artinya apa, kita menyimpulkan sorangan. Ya, banyak binian tuh nang kaya itu. Aku jadi suruh lakiku bulik wadah umaku, berarti aku ini sudah tertalak. Kahandakan balaki. Tertalak, tertalak mana? Jadinya laki aku kadada manalak. Aku nyuruh bulik banar ai demi mendamaikan suasana. Nah, itu makanya biniannya dianyaki masalah talak tuh. Pian mun laki kada manalak, pian padahkan manalak, kawin pian wan urang, kada sah nikahnya pian, bazina hukumnya. Nah, jangan dianggap enteng masalah ninto. Rujuk, kaya itu jua, rujuk itu artinya bebulikan, bebulikan. Lakian nih imbah inya manalak bininya, ikam kutalak jarnya. Jatuh talak lah. Kada lawas isuk bapandir inya. Biniku kurujuk jarnya. Aku rujuk wan biniku jarnya. Sah. Walaupun bininya kada mendangar inya marujuk. Aku rujuk biniku. Sah. Nah, makanya pian hati-hati banar kaya itu nah. Bila lalakian nih, apa ngarannya, bila lawan lalakian nih bapisahan, hati-hati banar itu. Bujur-bujur artinya ditalak, bujur-bujur bila handak rujuk, bujur-bujur rujuk kaya itu. Jangan dianggap mamainan lah, jangan dianggap mamainan. Hati-hati banar. Makanya jar Nabi tadi tiga hal itu, nikah, talak, rujuk, itu kada kawa dimainakan. Nah, cara nikah itu kan ulama nang malajari itu. Ulama nang tahu. Saya kira gini. Dan berkata sebahagian ulama, "Laulal ulama'u lahalakal awamu, walaulal ulama'u lahalakal umara'u." Seandainya tiada ada orang alim, niscaya binasa orang awam dan binasa pemerintah. Jakanya orang alim tu kadada, orang awam calaka, pemerintah pun calaka. Pemerintah-pemerintah yang baik itu pemerintah nang mamaraki ulama. Tu baik tu pemerintah tu kaya itu. Bila ada masalah batukar pendapat wan orang alim, tu baik pemerintah kaya itu. Pejabat nang kaya itu baik. Presiden Soekarno bahari bila ada masalah nang kada kawa dipacahakan sidin, taka orang alim tu bukahnya. Orang alim. Siapa di antaranya nang rancak, nang bisa memecahkan permasalahan Presiden Soekarno? Al Habib Alwi bin Muhammad bin Thohir Al Haddad, Bogor. Nang sampai diundang sidin ka istana tu bahari. Soekarno saking syukurnya permasalahan sidin selesai. Barakat Habib Alwi. Ditawari Habib Alwi tu, handak duit berapa? Handak rumah kaya apa? Handak mobil kaya apa? Kada, jar Habib Alwi. Sauting ja aku minta, jangan lagi aku dipanggil ke istana. Mun pian handak apa masalah, datangi ke rumahku, jangan aku disuruh ke istana. Aku kada minta duit, aku kada minta napa-napa. Nah, tu sidin. Jaka kita lain nam. Pian handak napa, guru? Rumah ah, mutur ah, mobil ah, handak napa ah? Handak duit ah, handak babini ah. Nah, napa? Mun ditawari nang kaya itu, mungkin sabarataan kita rangkul. Rumah handak jua, Pak ai. Mobil handak jua. Mungkin bisa jadi kita nang kaya itu. Tapi sidin kada, ada sidin, aku rumah ada handak, duit ada handak, apa-apa ada handak. Jangan dipanggil aku ke istana. Aku di rumah handak baibadat, aku handak maajar, jangan diganggu aku. Oh, urang wali, kada kawa diapa-apai. Presiden Soeharto banyak bisi paguruan. Presiden Soeharto tu biasa sidin minta-minta doa ke Habib Soleh Tanggul. Biasa Presiden Soeharto meminta doa dengan kiai-kiai besar nang ada di Jawa seperti Kiai As'ad Syamsul Arifin. Wali besar itu nang di Situbondo. Anak sidin kan Kiai Khalil, Kiai Khalil nang Kiai Khalil As'ad Situbondo. Itu hai anu wibawa banar urang tu sidin tu. Ulama besar di Situbondo. Kiai As'ad itu bom haja baubah jadi semangka. Karamat sidin. Belanda membom pesantren sidin. Jar Kiai As'ad, jar anak murid, "Kiai, bom." "Tidak ada, Cong," jar sidin. "Semangka," jar sidin. Bom turun, kada maladak, harau buah semangka nang sampai ke tanah. Balahi santri, makani buhannya. Bingung Walanda, napa kada maladak. Timbai pulang, "Bom, Kiai." "Semangka, Cong," jar sidin. Semangka pulang jadinya. Karamat sidin tu. Presiden Soeharto biasa minta pendapat dengan kiai-kiai besar seperti beliau. B.J. Habibie, banyak jua tuh parak-parak lawan ulama. Gus Dur tuh sidin nang jadi ulama saikungan, saikungan Gus Dur tuh, gitu aja kok repot, jar Gus Dur. Papandiran urang tasawuf kaitu, mun kada tasawuf kada kawa bapandir kaitu, kita ni riput tarus. Sidin gitu aja kok repot. Banyak anu apa gagayaan Gus Dur tuh nah luar biasa kaitu nah. Banyak banar gagayaan sidin. Pintar, super pintar, cerdas banar. Kai sidin kan Kiai Hasyim Asy'ari. Pintar, alim, wali. Abah sidin Menteri Agama pertama di Indonesia, Kiai Wahid Hasyim. Pintar, soleh, alim. Gus Dur, anaknya Kiai Haji Abdurrahman Wahid nih. Anaknya Kiai Wahid Hasyim, cucunya Kiai Hasyim Asy'ari. Super pintar. No, pintar banar. Jadi jar Habib Abdurrahman Balfaqih, Gus Dur itu kedudukan sidin makomnya wali majzub. Majzub sidin. Aneh lo kalakuan Gus Dur tuh. Aneh. Menghadapi masyarakat ya nang di TV telihat salawar handap, baju kaos, baya waktu sidin lengser, dilengserkan pang tuh, dilengserkan. Dilengserakan sidin menghadapi masyarakat, baju kaos salawar handap, banyak nang manyambati. Umboh ja, urang alim ngapa basalawar handap. Nah, apa jawaban Gus Dur? Singkat aja, aku, jar Gus Dur, asalnya babaju kepresidenan. Saat itu, karena aku diampihi jadi presiden, kupacul. Nang tatinggal baju lapisanku lawan salawar dalam nginto. Itu ai lagi kubawa. Jaka aku, jar Gus Dur, kaluar pakai baju presiden, itu nang demo tu sah, kantor MPR tu hancurakan buhannya. Karena artinya mun Gus Dur tetap babaju presiden, bahasa para pendemo, Gus Dur tidak terima dilengserkan, hancur gedung tu. Tapi jar Gus Dur kupacul, artinya aku terima dilengserkan. Tidak terjadilah pertumpahan darah. Urang hanyar mangarti imbah Gus Dur mati. Hen, lagi Gus Dur hidup palapau, palapau manyambati. Padahal sidin wali. Pian di Jawa tu ada urang rumah kebakaran diliung oleh api. Rumah ni badimpit. Ni rumah, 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 rumah. Padat penduduk lo. Badimpit. Api tu datang rak rata. Tahu-tahu nang di tangahan taliung. Kada dimakan api, nang lain kiri kanan dimakan api, nang di tangahan kada. Apa jar anu jimat di rumah ikam nih, maka api artinya maliung. Itihi kadada lalu, kadada lalu jimatnya, lain pada sebuting gambar Gus Dur mencungkung. Gambar Gus Dur ada rumah kada kebakaran. Iya pian. Berarti kan luar biasa karomatnya. Gambarnya wara to kada kebakaran. Nah, bagus ai kita majang foto Gus Dur jua di rumah ta. Bapak bangsa kan. Gus Dur pajang wali nih ta, wali. Gus, jar urang, apa pendapat Anda mengenai Inul Daratista. Bahari lagi Inul guyang ngebor. Kan heboh toh? Heboh bahari anu dunia gosip nih, berita. Gus, apa pendapat Anda tentang Inul Daratista? Saya tidak masalah, ya Gus Dur. Pandir sidin bujur kada? Saya tidak masalah. Loh, kan ulama lain mengecam, Gus. Semuanya mengecam Inul, bahwa Inul ini over, kelebihan cara jogetnya. Saya tidak masalah, kata Gus Dur. Saya tidak melihat. Bujur sidin, aku kada melihat ya sidin. Bujuran lah. Nah. Bahasa Gus Dur mah dalam banar ya. Jadi jar bahari itu rata-rata leh kebanyakan anu, kebanyakan apa, ulama-ulamanya sarik lo lawan Inul bahari. Sahnya tah. Nang kada sarik tu Gus Dur ja bahari. Gus Dur kada sarik lawan Abah Guru. Abah Guru Sekumpul ke sidin kada anu, pandir sidin tu kan bahasa majas. Bahasa majas. Jadi kada ada istilah nang menyinggung langsung tu, kada ada lah. Kisahnya kita sampai nih Inul kemudian artinya datang di Sekumpul, dipadahi lah, dinasehati oleh Abah Guru. Kan ada aja toh keberkahannya tuh, ada aja. Nike Ardila aja bakaramat. Ya, apa pian? Artis lo. No, dapatnya Abah Guru Sekumpul. Bakaramat Nike Ardila. Yang kalah tuh kita. Kita nih kita mati kayak apa? Bakaramat kah? Bakarami kah? Nah, itu kita nih lapah biar. Wahini sedikit-dikit anu bisa bakaramat lah wahini lah. Jarang namanya itu maka anu dikubahi ninta. Bahari sidinnya anu turuni Lailatul Qadar. Hah? Turuni Lailatul Qadar? Bisa lah orang dituruni Lailatul Qadar. Semua orang bisa mendapat Lailatul Qadar. Semua, orang manapun. Bila inya baibadat, pas terjadi Lailatul Qadar, berarti inya dapat yang khairun min alfi syahrin tadi, nang lebih baik daripada 1000 bulan. Semuaan orang bisa. Tapi yang diberi oleh Allah pengetahuan, yang mengetahui dan melihat keajaiban Lailatul Qadar, itu hanya orang-orang yang dikahandaki. Bisa melihat langit balah, melihat malaikat turunan, bisa. Karena Tuhan menghendaki matanya melihat. Mau ai. Tidak mustahil itu terjadi kepada kita, tidak mustahil. Tapi adab orang nang melihat Lailatul Qadar itu sunnah badiam. Jangan diungkai. Nini kada. Aku aja malam tadi melihat langit balah. Aku buhannya ai dapat Lailatul Qadar. Bapangumuman. Pengumuman dapat Lailatul Qadar. Jangan, jangan kayak itu. Kenapa? Karena itu bisa mendatangkan fitnah. Tidak semua orang percaya. Pasti itu kada, orang kada berataan percaya. Nang melihat tuh kita adalah saksi. Adalah saksi nang kawa membujurakan itu. Ibarat pian video masih mending. Video pun masih dicek orang, asli kada. Ya lah, kada kawa asal-asalan karena itu sistemnya rahasia ilahi nang diungkap kepada kita. Ya, nang tuan guru bahari itu kan baudu ke sungai. Tuan guru bahari, alim-alim orang bahari itu, saleh-saleh, wali-wali. Malam-malam ganjil ni orang kada guringan. 10 terakhir tuh 21 sampai 10 terakhir. Orang kada guringan, bajaga bujur Lailatul Qadar. Ya, nang tuan guru bahari itu baya turun ke sungai sidin. Baudu lo, orang bahari itu rata-rata nang alim bebulang di kepala. Bahari gana-gana lilitan bulang di kepala. Mamacul bulang nih nah, tak pacul. Sidin tuh kada sadar pohon niur tuh kayak sujud di hadapan batang. Batang banyu. Nah, pohon niur sujud, rabahan. Napalah ya sidin pohon niur ni maka rabahan barataan. Rajin cagat pinggir sungai. Ini rabahan. Kada sadar sidin, kada sadar. Andak ai. Tak pacul bulang. Andak di pohon niur. Tuntung basuh batis, baamin mahadap kiblat. Baya handak maambil sorban, pohon niurnya cagat. Cagat ka atas. Rahatan baudu tu kada sadar jua, pada baudu tu di sungai tu tarang banar. Padahal lampu listrik kadada. Tarang, sidin tu kada sadar. Babaya sudah sadar, kehilangan sorban. Ah, tadi tarangnya, napa ni kadap sudah. Ah, ni tadi rabahan, kanapa maka cagat? Mana sorbanku? Di pucuk niur. Ayo pian. Baya siang, bingung urang subarang manyubarang malihat. Napa jar urang ngintu nah, kalabar-kalabar di atas pohon niur. Dicek urang, oh, sorban nang di kapala nang dipakai tuan guru rajin. Sadarlah urang kampung, niur tu kadada ditabang. Mun ditabang gin mana mau cagat baasa. Guru tu leh naik ka atas niur maandak sorban. Kapipintaran gurunya maandak kaitu. Maka urang kampung manyimpulakan sambil batakun wan sidin, "Guru, malam tadi pian malihat keajaiban Lailatul Qadar kah?" "Tahuam leh," jar sidin. Nah, sidin manutupi, "Tahuam leh," jar sidin. "Tapi guru ai, pian adalah kehilangan sorban." "Sorban nang mana yo?" jar. Masih manutupi. "Tu nang di atas niur tu ialah sorban pian. Maka ni batang banyu pian." Hanyar sidin kada kawa mangelak lagi. "Hehehe," jar sidin. "Iya ai, sorbanku." "Napa kisahnya, guru?" Hanyar sidin bakisah karena tadahulu urang mencari tahu. Dan ini kada pengumuman. "Aku buhannya ai dapat Lailatul Qadar." "Iya garang. Napa, Cel, pian badapat Lailatul Qadar?" "Tu kam tadi urang bajubah hijau situ, tarang banar. Ngintu manamui aku." "Maapa? Sakalinya urang lagi hutang. Basintar tarang, nah, belum tentu, belum tentu." Makanya nang hal-hal kaya itulah ingatakan, kalu ai di antara kita nih kina Ramadan tahun kina kah tahun pabila ada nang tadapat keajaiban Lailatul Qadar, baranai. Diam. Amun Tuhan handak memasyhurkan pian, handak mengenalkan pian ke orang banyak supaya orang banyak datang minta doa, minta berkah wan pian, tasarah Tuhan. Yang penting kita jangan bakahandak. Kita jangan bakahandak. Ada jua nang anu, "Aku melihat langit balah," jar. "Melihat langit balah, aasaanku," jar. "Aku melihat langit balah." "Jeh," jar kawan, "buritku takamuh-hamuh malam tadi pas kau guring. Cucuk ai jar asa langit balah," jar. Ungang banar. Nah, jangan kaya itu kita lah. Jangan, jangan, jangan. Ha. Mana layaunya kisah Lailatul Qadar nih? Jauh mana layaunya nih? Nah, kisah anu tadi lah, ulama tadi lah. Pejabat nang artinya parak wan ulama tu baik minta. SBY bahari parak wan Habib Lutfi, sampai Pak Jokowi wan Habib Lutfi bin Yahya tu mau SBY itu lawan Habib Munzir parak, lawan SBY parak. Anu bubuhan sidin tu anu apa ngarannya, SBY itu parak wan Habib Munzir wan Habib Lutfi, katuju sidin baparak itu. Pak Jokowi bahari 10 tahun menjabat, kada gagampangan. Parak wan Habib Lutfi loh, kada gagampangan itu. Bagus, pemerintah nang dekat dengan ulama tu bagus. Cuma bila dekat dengan ulama itu jaga adab. Kita mendekati ulama niat handak memakai nasihat ulama, lain ulama nang disetir tu luput ketulahan. Orang sugih mamaraki ulama bagus, tapi niatnya mamaraki ulama bukan handak maatur ulama. Nini kada, nang sugih tunjuk-tunjuk wan urang alim. Bapak, sugih parak wan ulama bagus, beberkat. Tapi bila si ulama mamadahi nang sugih nini, nang sugih ni mau maasi. Ada nini kada, tabalik. Pian guru ai bila kada maasi parintahku, ujar. Jar nang sugih nih, ampih pian bamajelis di sini. Oh, mai. Itu ngarannya maatur lawan ulama, kada bulih itu. Kada bulih. Nyatakanlah lo kowe kena jadi orang sugih. Timbul maatur-atur lawan ulama, jangan. Justru ulama itu nang kita parak wan sidin, kita minta aturakan. Guru, nah ulun ni duit sekian. Kamana yo ulun menggunakan ini? Oh, jar sidin tuh. Ikam kada tapakai itu ada panti asuhan pina rakai. Antar ke situ gin. Nah, kaya itu. Ini guru ai, ulun ada duit nah sekian ratus miliar. Kemana yo memakai nang ini? Aja sidin ikam kumpulakan nang bujang-bujang, kawinakan. Bagus lo. Ulama nang maatur nini kada, si ulamanya nang diatur oleh si sugih. Luput. Ngerti lo pian? Luput. Ketulahan nintu. Ketulahan wan ulama. Makin Gus Baha pian. Gus Baha tuh tegas banar orangnya. Gus, jar, bisa nggak ceramah di tempat kami hari anu, tanggal seanu, jam seanu? Kamu siapa? Kata beliau. Saya ulama. Kenapa kamu ngatur saya? Jam, harusnya kamu itu nanya, Gus, jam berapa sampean bisa ke tempat kami? Bukan kamu yang ngatur, kata beliau. Pian mun datang ke Gus Baha, bepadah hari, bepadah tanggal, sariki sidin. Kawa jar sidin, ikam maatur ulama kabibisaan. Ha, itu. Urang jar sidin sarahakan wan urang alim. Anu nah, guru, kami ini handak baacaraan. Menurut pian, pabila yo nyamannya? Oh, anu jar sidin, nyamannya jam seanu, malam anu, itu top nang kaya itu. Dan ini kada sampai nang sampai tuan guru aja diberi apa ngarannya, diberi arahan. Pian guru ai kena bila bacaramah jangan lebih pada 30 menit. Habis itu guru ai pian bila bacaramah jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah korupsi, jangan menyinggung masalah ini. Maka jar guru aku handak bacaramah kisah korupsi. Akhirnya guru diatur-aturnya. Kada boleh nang kaya itu. Kita dekat dengan ulama, jaga adab. Yang jauh, ayo mendekat kepada ulama. Yang dekat, ayo beradab kepada ulama. Nah, itu. Jadi jar sidin munnya kadada ulama, orang awam calaka, pemerintah pun bisa calaka. Nah, hingga situ aja dulu. Nah, kaina hanyar kita masuk ke pembicaraan di antara hak ulama atas kita. Nah, itu apa-apa hak sidin lawan kita, kena kita pelajari pada setengah bulan yang akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita barataan panjang umur, sehat afiat, hidup berberkat, kabul hajat, anak cucu salihin salihat, banyak baduit, pemurah, tiada hisab di hari kiamat, masuk surga bighairi hisab, takumpul wan Nabi Muhammad. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.